Lapen non itum asar J I Kathar akai ahutsi ilitum non Hemprek ta longpo. Alangli alongsi itum cherap tunai Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi Karbi Anglong aso kan sini. Itum alangli arjap dophi pen itum autonomous state lapen Sixth Schedule akam kepachunji aphan cherap dun nangpo. Karbi Anglong arat aphan kevangji MP election itum asar J I Kathar lahai na. Itum a-Sixth Schedule lapen autonomous state itum along na neli Karbi Anglong arat aphan. Ningbi nangne, BJP atum hai abangke. BJP to itum anai to. APHLC ke ningkan 10 ta haihe pu lake. Amang heman akam lake. Kehai kereng ke ta arnam si kithi. Pini BJP haipo, pini APHLC haipo, lale rat atum ning kithi nai. Lasi labangso message abangke non Karbi Anglong achiri luje non kevangji MP election ke APHLC aphan Parliament along dim thik lo itum asar J I Kathar aphan lale ning chipi na, lapen kevangji arni sitame ilitum autonomous state ta itum longvek to bang ilitum ning chipi nang J I Kathar sir si autonomous state ta vanpo. Alangli pensi autonomous state ta vanpo lapen keche asomen kangthan voter list kaselam kadokave ta itum asar J I Kathar klem tekang longpo. Non kevangji itum MP election kehailo pulo tangte ako hai ta haivekpo. Neli la-an si rat aphan pachini chot.